Malawi Brief. Tsopano tikupasirani programu ya kulinji pa Times Radio lero pa 10 March 2026. Endo wathu palaini patili ndi nduna ya zaumoyo amene ndithu ndi amadalitso Waloyi, komanso tili ndi George Jobe amene amamenyera ufulu wa nkhani zaumoyo. Tikulandireni awiri inu mmawa uno ku programu imene yakulinji. Tiyambe ndi Waloyi. Mwadzuka bwanji anduna? Tadzuka mukweza kwa mawu tikudzoti sikunache kweni komabe. A Jobe mwadzuka bwanji palainipa? Tadzuka bwino kaino. Tadzuka komanso tili ndi Innocent Mongolo mstudio muno amene athirepo ndemanga kuchokera kuno Times. Innocent tikulandireni, mwadzuka bwanji maono? Tadzuka bwino kaiwe Elvis. Tadzuka. Tiyambe ndi anduna. Inudo munapita ku chipatala cha Bwaira mu mzinda wa Lilongwe kumene munapita ngati kukapanga investigation kapena munadzichita disguise, munazizembayitsa kuti muzonene nokha mmene zinthu zimayendera mzipatala zina za mdziko muno. Tafotokozerana Malawi. Choyamba munachitiranji zimenezi? Chinabwera mtima mwanu, chinabwera m'maganizo mwanu chani, komanso munapeza chani anduna? Mwambiri Elvis, Innocent ndikuzana n'usomavuga bino. Ndizoona kuti ndinapita kuvaira. Ndikuzana panopa ndikumbeka. Amene bola Okay. Ndizoona kuti ndinapita kuchipatala cha Bwaira kuti ndikazionere ndekha mmene zimakhalira kumeneko. Inapangisa kwambiri kuti ndipite, anali malingaliro nenazo kuti inali International Women's Day, nkhani yonse inachokera pamenepa. Ndipo ngati munthu wina aliyense mdziko muno munachitika zinthu zambiri, unali mapemphero, unali anthu kukapanga za zifundo zosiyana-siyana. Nane ndikakhala pansi ndikuona kuti kodi ndingachite chani ngati nduna ya zaumoyo, ndiye kuti maganizo anga panga zinthu zoyipa. Koma mwina kuti tiziwe chenicheni chikuchitika, ndicho linga chokuti zomwe tingathe kupewa tithe kuzipewa bwinobwino. Nditapita kumeneku napita ngati wina aliyense mene munaonera, ndinali ndi anthu awiri omwe ndinapita nawo, ndicho linga chokuti mwina pena ndi pena tikathandizane. Ndiye nditafika kumeneku ndinalandiridwa bwino ndithu ndi wa security yemwe nditafika nandifunsa kuti nditafika ndinamuuza kuti ndikufuna ndizalembese matenda, ndi anati inuyo khalani apa, anandilozera pokhala mkati muja pa bench. Khalani apa, ndiye ndikuona mpakulembesa munambala. Ndiye ndikatere pamedakhala pandinzere kuti ndilandire onseni andisandizandilembere akuti dikirani kaye chifukwa apapa pali anthu ambiri niyo ndeti mulikutali kwambiri. Ndikuti ande nditi wabwanji kuti kutaliko ndikhale patipo kwenikweni ndifuna ndikuona nkhena andipanja mpaka mandiuza zokuti dikira ndimapereka manambala ndi inuyo ingodekani kaye ndikupasani nambala. Kenaka ndinapezeka zokuti anabwera wandipasa nambala ija. Then zanga ujaso atafika pompo basa kuti neso ndikufuna chithandiza kuti takaimene apo kwalimisa pambali pena pake. Basi fepoti sinaoneka kuti tili limodzi, ine ndikhala pansi palaini baja pamene anandipasa nambala yanga 205. Basi anthu ena anali kuti ativusa panja amakhala pakatinga mkati mujani mochepa kwambiri. Ndipo izizi zinali zitachitika, anapezeka zokuti anapita ku munthu uja uja muyimisa pakona uja akuti akulu inyo ngati mukufuna kuti muthandizidwe tapita ni kuseli mukakomana ndi adokotala. So akuloza kuseli kwina osati makomo omwe tonse tikuthandizikira. Ndiye munthu uja anapita adi kumene kuja kwakomana ndi adokotala aja. Adokotala aja ndiye kuti anali chipinda chomwe timathandizikira koma anatuluka ndikupita nombali yakumene koko. Ndiye kumene kujako anafusa vuto ndi chani akuti mutu ndiye mufunika kuti muyezede malomboto pamenepa, ndiye mutithandiza bwanji. Zonse zimoti tinazo pa rekodi, timapanga rekodi akuti mutithandiza bwanji, ndiye mufuna ndikuthandizeni bwanji. Iniyo ningani nakasema
malungo ndinuyo ndiye basi ndiye mwina mulongosora mwachidule timbonena kuti kumene kudzakwana zoti aife kuno titilandira njira atero mane mupite mukakashe mutenge mutipase 10,000 and munthu udzapakana nathandizida within 20 minutes ndekuti ine wabala ini ndikusunkha ndithu ndira ine ende bala ini bada umachitika zinthu zingapo ndithu pena munthu alowerere timavuta ndithu pamodzi ndi anthu iwo kuti lowerere chifukwa chani lowerere pamene bada kumasa nachita chidwi chazako ndazimaiena ngati panali mzimayi wina wakona mitete amaona kuti akuchedwa kwambiri kuti afike kusogolo koma tinadikirira limodzi tafika cha mmawani umu titasuntha tinali kusogolo ndithu kenanga ndi pamene timalowa mkati muja kuti atithandize and mene munamvera pa ripoti muja kuti anatilowesa ndithu anthu 7 ndizoona ndithu and ndikalowa mkati muja basi akulembera anthu onse anali kusogolo kwanga amati akuphwanya nthupi na anthu 5 wina amati akumva kuphwanya nthupi mutu sukusiya chani amakhala auzo zokuti ku malungo pano siti kuyeza ndetango kulemberani mankhwala ndi anthu aja nalemberedwadi mankhwala tonse ikafika sotaini chimodzimodzi andifunsa vuto langa ndalongosolanso pamene paja panali zina ndi zina zolankhula zomwe zimachitika mkatimo koma ineyo kunali kuti ndipange experience zonse and this came from the point of care komanso ntchito ina iliyonse munthu ukamagwira umayinikira uziwe the first hand timapanga supervise timapanga monitoring zonse zija ndi part of ntchito kuti uziwe zokuti sutungamangokhala muoffice ungoziwa kuti zinthu zikuyenda bwanji ngati mmene anapangira nkhani ya manambala ija titafika inetu inali kuti ndinayikonda chifukwa chakuti kunali anthu ambiri kungopanda kuti anatipasa manambala amene aja sibwezi zokuziwika bwinobwino kuti iyende bwanji so muli zinthu zina zabwino zambiri zomwe zochitika mzipatala mwathu komanso zomwe tingathe kukonza ngati zina zomwe tinaona ukukuzi ndizoti zikuyenekera kuti zikonzedwe chabwino. Tipite kwa George Jobe nkhani ndi imeneyo mwaimva ena nkumanena kuti atola nkhani mbuyo amanachita kusoka fukufuku ngati imweyo ndipo anapeza pakamakayo kuti zimachitika kwambiri ndi zakatangale mzipatalamo ndalama makhala madobadoba security involved awalowe achitanso chimodzimodzi koma iwo atachita zimenezi chifukwa chokuti nayi tsiku lokumbukira azimayi pa dziko lonse. Funso nkumati kodi sitinafikepo ponena kuti tachita establish kuti mzipatala mathu muli mavuto and we need to address mavutowo or do we need to continue my investigations? Abalowe Jobe choyamba tifuna ti wayamikire anthu nathu ife ngati Malawi Health Equity Network komanso tili ndi mabwalo angapo amene mabungu amene loima patoka amene so timalankhulira anthu ndaonapo ambiri ayamikira ndipo ndipereke kuyamikira umene kwa Anduna afotokoza kuti anapita ku chipatala chifukwa inali tsiku lokumbukira amayi koma chimene apangachi chatumiza uthenga waukulu kwambiri choyamba kwa Amalawi kuti Anduna anatha kudzichepetsa ndi kukakhala pamalo ngati munthu wamba ndi kuyenda mu njira imene anayendayo nkuona zimene anthu akuona chimene monga amene akutsogolera unduna wa zaumoyo ndiye kuti kudzichepetsa kumeneko akhala ndi mwayi oona zimene anthu amaona zimene mabungwe timalankhula komanso aona zimene atolankhani analemba. Tikaona nkhani imene ikuoneka kuti nkhani yakatangale komanso mwina anthu kusatsatira malamulo pa ntchito yawo ndi ntchito yayikulu kwambiri. Tikatengera chitsanzo china chimapereka Anduna ndi zina zimene zimaoneka mwachitsanzo anthu akamakamba zakatangale muzipatala ife timanena kuti tisimati zikatangale wa madokotala kamene anamwino koma anthu opezeka kuchipatala tikapeza kuti mwina gadi kapena wapa geti
amene anakumana naye amene yuyu sanapite ku skulu iliyonse ya chipatala koma nayenso ali ndi gawo lake limene akupanga mwina lotumikira komanso kuchita nkhani zakatangale. Nthawi zina tamvapo anthu aja othandizira okolopa maudi atendanti amene ajawo nawonso amakhala otumikira kapena kuchita nkhani zakatangale kuti anthu ena athandizike msanga. Kusonyeza kuti njira iyi imene atsata kupatula njira zina zonse zimene zilipo kuyesetsa mene boma likuyesetsa othana ndi katangale. Tinadzamva Musona tinayamikirapo ife ngati Malawi Health Equity Network Musona imene president anakamba kwambiri zolimbana ndi katangale komanso tinazoona executive order pasoni zilipo njira zina zothandizira kwambiri ndi njira ngati imene apanga anduna yoti anthu akuluakulu mboma nthawi zina atamanyamuka ndi kupita panzere. Anduna anakhala kuti mthupi mawo mukuvuta kuti akudwala akanatha kuyimbira mkulu oyang'anira za umoyo mu Lilongwe akanatha kupathandizidwa mu office mawo kapena kuti komano tukamba zoti ngakhale atati nthawi zina adwala kumene kunyamuka kupita ku chipatala maofisi osiyana akafuna kuthandizidwa azipita kukhala panzere. Munthu ogwira ntchito uja akamakhala kuti sali otsimikizika mu mtima muchingerezi ngati sali sure kuti panthu amene ndikuwathandiza ena ndi amene akutiyang'anira mwina zitochitika chomwecho ndikuti atingothandiza munthu wina aliyense bwinobwino mwadongosolo. China chimene apapa chili ngati chodandaulitsa ndi chakuti amene anakathandizidwa mu 20 minutes kupita ku seli dokotala ndikumanena kuti mutuona motani. Izizi amachita executive order number 1 itatuluka kale. Kusonyeza kuti paliso anthu ena amene ifeyo titayamikira executive order ija kuti ithandiza makamaka anthu osauka koma pali anthu ena ake amene basi ntchito yawo ndiyofuna kuononga. Anthu amene akaononga monga alankhulira anduna zimadzabwera pajama kuti nsomba ikaola imakanyozetsa nsomba zina zimene zili bwinobwino mu dengu kuti tikapita ku chipatala kuli anthu ambiri amene akugwira ntchito yabwino kwambiri kuchezera usiku kuthandiza anthu koma anthu amene amakhala ndi vuto akapanga izizi amayipitsa dzina la chipatala amayipitsa anzawo. Pomalizira kwa nthawi inoyo timalizire monena kuti ifeyo ngati amene timayimira uzawo moyo ndife osangalala kwambiri kuti musabata izizi dziko la Malawi laonetsa chidwi kwambiri pa nkhani ya zawo moyo zimene tili ndi chikhulupiriro kuti Amalawi ndi osangalala kwambiri. Taona anduna zimene apanga tinaona anduna anapereka nambala anthu mwafuna oyimba muzipa nambala iyi. Tinaona executive order yochokera kwa president yabwera executive order yachiwiri yochokera kwa president zonse zikaziona zomapita kuzawo moyo zimene tili ndi chikhulupiriro kuti ntchito izizi enanso akathandizira unduna wa moyo maofisi azo moyo ma DHO akathandizira ma DHO maofisi amakhala ndi district health management team amene aja masinthana ena kuchoka boma lawo pita boma lina ukakhala mmizere ena kumapita zipatala zing'ono tindikho kuti anthu apindula kwambiri mu zipatala mamaka anthu amene olosauka amene akapita mmawa 8 o'clock chomwecho 9 o'clock mpaka 1 o'clock ena mwina amakauza simukabwere mawa kumachokera kutali transport ngati ali pamaka kukhala ku nyumba mapeto ake anthu kumamwalira anthu oterewa apindula chomwambiri ndiyapi motero. Tipite kwa innocent nkhani ndi imene zikuoneka kuti zinthu zizo kupitirirabe pakuonekabe kuti alowetsapo ma tactics ena ya imsatumize pa foni mukakashi mutipatse makubiri amene afotokozera anduna awaloyi komanso tikuona kuti in general service delivery mwakangati kuvuta mzipatalamo. Iwe uli convinced ndi ma steps amene akuluakulu boma kwakutenga pofuna kuchita address ma issues ngati awo tiyafunsa awaloya kuti madokotala amene anapeza kuchita zimene zachita nawo motani komanso anthu amene amaonekera kusokoneza mchipatalamo but to you ngati citizen komanso ngati munthu amene umapita zipatala zimene zinawe kukathandizidwa ukuona bwanji ma steps amene akutengedwa tungomva kuti atinapita tinakapakaza kuti koma are there really solutions inde manapekedwa order da president zipala ma uniform muzikita izo koma tikuona mayankho okhazikika. Mwina ndinene kuti kungonena kuti a definite answer kuti mayankho akuoneka I think pakhala povuta kuti tinene kuti mayankho akuoneka. However ndinene kuti zili bwino chifana kuti
anthu they are talking about it. Ma steps ena akutengedwa ma executive orders wo komanso mwina step imene anatenga nduna ena kuti of course samadziwa kuti apanga uncover zinthu ngati zimenezo amapita ngati za kumbukira tsiku la amayi komano aonako kuti zimenezo zinali motero. Ine ndikuona ngati kuti izizi ziyathandizire kapena zipereke chithunzithunzi chabwino cha mmene angagwirire ntchito yawo ku nduna. Ayamikira kuti achabwino kuti patsa nambala nze chinthu chabwino kuti mwina pakhala order komano one tiyang'ane kuyambira ku gate kuti kodi ku gate aku gate wakoneka kuti nawo sakupanga kuna ivi ndi anthu ankatiwa. If I'm not wrong zipatala zambiri pakadali pano zikupanga outsource anthu amene amagwira ntchito mmageti ngati security. Mwina pamenepo pakhale poyambira kuti kodi popanga outsource akumayang'anira zotani anthu amene wakumakhala otani. Ajobe afotokoza kuti muone anthu awawa si achipatala. Anthu awawa ndongogwira ntchito zothandizira pa chipatala paja. So anthu ogwira ntchito zothandizira pa chipatala akuonekanso kuti akuthandizira ankhaniso yakatangale. Pamenepo paonedwe kuti kodi pamenepa anthu amene watipanga nawo bwanji. Chinthu china nchonena kuti munthu wina wadusa useli wakakumana ndi dokotala mpaka wamuuza kuti ayi musatumize atomane mukapange cash out mutipatse cash. Nkhani ndiona kuti akuopa trace kuti okay akalandira atomane munthu akhoza kunena kuti nampatsa atomane ndalama ndizi. Mwina aganizepo zoyika mwina makamera muzipinda zimene madokotala komano mwina nkhani ya privacy kuti mwina anthu ena amafunika abaye amavula aone atani komano ndi zinthu zona kuti tiganizire kuti kodi zimene zizitikhoza kupanga bwanji. So ukandifunsa kuti tinene kuti pali china chake chimene chikuchitika ndinena kuti chilipo chimene chikuchitika kupanga expose zinthu izizi kuti thandize kupeza ma solution. Chimene mwina ndingapemphe nchonena kuti anduna komanso kuunduna aona zinthu ngati zimene zizi asazikhalire pali executive order anthu akupitirizabe kupanga zimene zozo kuseweza kuti ndekuti be pakufunika kuonjezera kutsina abe kucha kutsina pang'ono kukhale kuti kwabwera pena pake. Chinthu china nchonena kuti kodi nchifukwa chani zikutengera anduna kuti apange uncover zinthu ngati izizi pachipatala paliponse pamakhala anthu oyang'anira. Kodi anthu oyang'anira zipatalazi amagwira ntchito yawo motani? Okay, apart from dokotalayo koma pachipatala pamakhala oyang'anira ngati head wa pamenepopo akumagwira ntchito zawo motani? Kodi anthu amene wawo amapanga mwina amene apangira anthu namu kuti tsiku lina basi akhoza ngopanga assign munthu kuti takhala pansi tione kuti zimakhala motani kapena nawo azisandutsa ngati it's a norm, it's a culture yonena kuti it's accepted. So ndi zinthu zonena kuti zitipatse chithunzithunzi cha situation komanso zitithandizire kunati pa zimene zapezekasi atulankhani aja apanga kafukufuku wawo anapeza nthawi ina amati aya atulankhani mwina kafukufuku wawo anali uchita kutchera kutani apapanga ndi anduna apezanso zinthu ngati zimene zozo. I think it's time yonena kuti tisatengeso nthawi mene tapezera panopa myezi iwiri imeneyi zinthu zizapezeka kuunduna anduna akhale pansi apange ziganizo zona kuti tione nokusintha kucha kukuchitika makafukufuku achitika okwanira pano tiyambe kuona action. Anduna tikambeani nkhani ya kagwidwe ntchito zipatalamu ogwira ntchito versus madotolo ogwira ntchito ngati madotolo versus ma patients doctor nurse to patient ratio pressure imene amakhala nayo ndalama zimene amalandira ngati kuboma malemba ntchito anthu kugwira ntchito malemba kugwira ntchito za umoyo ngati kampa chaka kampa zaka mzipatala muzikuyenda bwanji and zimene zozo is it enough to justify khalidwe ngati limeneli awalowe? Zikomo chambirira ndinene kuti pali zinthu zitizooneka wili olo pangapo pali nkhani ya integrity ya munthu or integrity of the institution yomweno zili zipatala and then pali nkhani ya magwiridwe a ntchito monga mene nanenera kale kuti kungopita kumene kuja kukakhala ndi first hand experience sizikutanthauza kuti cholinga chake ndikunguona zolakwika zokha kapena kuti sitikuziwa zinthu zitikuziwa chifukwa ife ni madokotala kaya manese onse ogwira ntchito timakhala kale kuti tili ndi mamitingi athu omwe timapanga takhala tikukumanapo nawo kumva ndi kuona kuti kodi tingachite chani kuti tipite pasogolo
koma ngati supervisor umayimikirabe kuti ukhale ndi chithunzithunzi kuti zinthuzo zili bwanji, chifukwa tikakhala pa tebulo ndikumapanga ma decisions, tithapanga ma decisions kuti iyi yapalaini anthu abakhala kaye chonchi koma mwina tithamangise kaye solution iyi, koma zonse tizione kuti kodi Malawi athandizike bwino atani. Nkhani ya ogwira ntchito ndizoona ndipo tikuziwa ndipo ngati unduna tikuchitapo kanthu kunena kuti mapatients akuchuluka, ngakhale ine nali 205 amalongosolaso kuti sono anthu ena omwe amabwera mbuyo mwanga amanyinyirika akuti popeza zimafika paka 600 chakuti masiku ena, zomwe zikusonyeza zokuti ogwira ntchito akuchepa ndizoona. Ende mwina mwamva kale mu mmene budget amapanga present anduna azachuma kunena kuti pali ma sectors ena ngakhale pali freeze ya ma recruitment, pali ma sectors ena ofunikira omwe apasidwa waiver kuti atakupanga recruit, and imodzi mwa sector imene yoyo ndi sector yathu ya health. Ifeyo tinapempha waiver yokuboma ndipo tinapasidwa waiver mokuti posachedwa apa tikhala tikupanga recruit ma doctors onse omwe apanga graduate akamakati ambira ndi figa ya 50 kumapita kusogoloku kumakweza. So zomwe tinachitazi ndizokuti zitithandizire mu kachitidwe kathu ka zinthu. Ndineneso kuti sitikuyang'ana ma doctors wokha koma makada ena onse pasipa muyamba kuona kuti makabajeti ikangodusa komanso ndi anzathu omwe tikugwira nawo ntchito ngati za America First zita ma recruitment akuchitika ndithu kupanga strengthen system yathu. Ifeyo zomwe tikuchita timasogozedwa ndi health sector strategic plan 3 yomwe ikukamba za quality service, human resource yokwanira bwino, tiliso ndi anzathu otithandizira omwe atithandize kupanga training omwe alipo kale kuti ukadaulo wawonso ukhale wopita pasogolo. So in terms of my recruitment sindiwo kuti achitika komanso anthu ma training ndikambeponso kuti tikhalaso ndi ma specialist omwe akhale akupangidwa training ku maiko ena tikutanthauza akadaulo zosiyana mbali zosiyana chifukwa plan yathu ngati boma ndikuti ma district hospital muja mukhaleso ma specialist. Tinaonako nkhani yakuchuluka kwa anthu ngati mmene napitira kubwayira kuchuluka kumene kujako sokuti tingoona kuti bwayira izaze ndi madokotala kapena bwayira tiwonjezera anthu ambiri ogwira ntchito. Tikuyang'ana zinthu zimwe strategic, choyambirira tikufuna tipange decongest bwayira ija, not just bwayira. I'm just using it as an example. Koma ngati Central Hospital tadandaulapo even ku KCH kuti kumazaza, tikapita ku Queens kumazaza kwambiri. Panopa ngati plan yathu ngati boma unduna wathu ndokuti tipange strengthen ma community hospitals omwe akuzungulira zipatala zikulu ngati zimenezi. Tinakamba kuti ili ku Queens kuti we are thinking of it's already in plans, not thinking kunena kuti zipatala ngati Ndilande tizikuze kale ma community hospitals oti they are able to handle my admissions, and munthu ngati mutu ukupweteka usathamangire ku Queens koma uthe kupita ku Ndilande kuja ndi ukathandizika. Chimodzimodzinso kuno zipatala ngati area 18, zipatala ngati 25, kuli zipatala zina zomwe tikuthandizidwanso ndi makubungwe ena ngati Nathenje kuti kumeneko nkhani za maternity zizikhala zoti zikuthekaso kumenekoko paka ma operations akuchitika kumenekoko, zomwe zithandize kuti kubwayira kuja kusamazaze kwambiri, ku Kamuzu Central kusamazaze kwambiri. Tikapanga choncho plus ma recruitment omwe tikufuna kupangaji tikuona kuti zikhala zinthu zothandiza kwambiri. So Amalawi akhoza kuona ngati kuti ayikoti muzingopanga kafukufuku mpaka naliti uyu sikafukufuku woti tikungopanga kuti tiziwe, uyu ndi monitoring, uyu ndi kunena kuti kodi chilicheni chomwe tingapitirize kuchita ndi chani. Zinthu zambiri muziona ndithu posachedwa apa ngati mene ndanenera makabajeti kapanga pasi bwinobwino komanso ndi anzathu tikumanena kale ma plans kunena kuti alipo ndipo ndiwokwanira ndipo ndiapase chiyembekezo Malawi kuti aonaso kuti action ilipo. Chabwino ndiye pali nkhaniso ya malipiro kuti anthu amenewa apatsa malipiro ochepa kubomapo. Anzanu m'maiko ena amachita motivate farmers kuti ntchito yawoyi
ndi ntchito yayikulu, amagwira ntchito yayikulu kwambiri. Mwina chifukwa kumalandira ma 10,000 kuseriko. Madokotala kumayi kuno ndi manesi amapatsa ndalama zingati kuboma? Madokotala ndi manesi ndizoona atichilingokamba ngati kuti anthu ambiri ogwira ntchito za boma atibwereseraponso makalata ndithu kunena zokuti ayi malipiro sali bwino, ndi nkhani yokuti ngati boma komanso anduna athu a finansi akuziziwa bwino ndipo madongosolo akukonzedwa. Ndiyo chifukwa chokuti pakadali panova sitinamalize kukamba nkhani ya mabajeti ndi zake zindivuta kuti ndilongosole bwinobwino mene zingakhalire, koma ndizokuti ndi nkhani imodzi yoti tikukhala pasi ndikuyiwunikira kuti kodi tingatani. Ndilongosoleponso kunena kuti tikamayang'ana malipiro palinso ndalama tina ndi tina tomwe ndipereke example ngati ya lokamu yomwe ndi ogwira ntchito amapasida pa nthawi yomwe wapita kukagwira ntchito kupanga kuyimira mamwa ena omwe kaya kulibe kuonjezera capacity. Zimapezeka zokuti chifukwa chokuti maletsi athu ngati mboma ndi ochepa kwambiri, ngati pakadali pano imakhala 4,200 4.2 yomwe ili ochepa ndi maistasi zimwene makhala 3.8 ndi ochepa kwambiri. Anthu amatha kupezeka zokuti apita ukapanga malokamu muzipatala za private. Ndizija zokupangisanso kuti anthu mwina apezeke zokuti ndi ochepa nthawi zina. Ndiye zinthu ngati zimwe zitikuziwunikiranso ndipo pano pa boma lapanga chiganizo chokweza lokamu zomwe zikutanthauza kuti anthu omwe amanyamuka ndithu kupita kukagwira kuzipatala za private ulibo ndikapanga ndikaganyu ndikathandizire kumeneko mazulo udza panopa tiziaona kuti akubweranso kuzipatala kwa boma komweko kuti athandize anthu ogwira ntchito. Ndesigayagasa pomwe tikweze tifike tinenapo panopa tikakhala kuti zonse zapangidwa gazeti bwinobwino ndiye koma tapangaso revise figa imeneyi. So tikuyesesa kuona apa ndi apa kuti tingapange bwanji kuti zinthu zipange improve. Chabwino awalawo tibwereso kwa inu ndi mafunso ena chapoza chedwa apo. Ngati anthu anapita kuchipatala cha Bwaira mzindaoni ndipo apepa zina zimene patient yapo mpano analesa kuti akapezeke anthu ogwira ntchito mboma napa kuchipatala akulandira ndalama kuchokera kwa odwala. Inu kuona kuti pachitikechi kuti mwina zimene apeza anthu nazi zipseretu kotheratu. Ine ndikuona ngati kuti zimene zizi kuti zipseretu pafunikira kuti mwake amalaifu kukulana mambo kwambiri tisalekera andona okha koma kwa malawi mwake atengepo gawo kuonesesa kuti zipito zimene zinozoke zisamachitike pakana kubeka njira yonena kuti mwina akamapezeka anthu ngati ife kuti tikaona mwina mwake tizipinza kuti kuthengawo tizitha kukapereka kunena kuti apa kuti pakuti ndaona kuti chitepazi chipata chakuti ndaona kuti ine ndili ndikuti zitatu zatero tikhoza kuthandizidwa kwambiri koma kuti tikadalira anduna okha ndeno ogwira ntchito mwina mwake ngati zimene zili kuti dalira amene kuti ayedese ndikukhulupirira kuti sizingatheke chifukwa choti anthu ndi ochepa koma titigwirane manja tikhoza kukati zotheka kwambiri. Ayi tathokoza kwambiri zikuchayani mkulu. Elvis mmene mutimene ndayezera ndi mmodzi wa malawi zino kusimbo kufuna kwa mabanisano ndikuchayani chikuzana cha Jobe mukadalibe pa line pafunika tu ma solutions pa nkhanizi chifukwa zikupitirira kuchitika. Mwamva awaloya kambapo za kuti boma lufuna kuyika mfundo zokhwima zofuna kuonetsetsa kuti yayi malipiro akwere komanso kuti alembe ogwira ntchito ena akapempha ndithu kaweva kuboma kuti yayi tilembeko ntchito mzipatalamo ndi nkhani za masalale. Koma funso komali kodi zimenezi zokwanira kuti munthu uzilandira ziphuphu mzipatalamo Jobe? Tithokoze kwambiri nkhani ya kuti palembedwaso ntchito anthu onjezera komanso nkhani ya masalale yakambidwa ndizoona ndizofunikira kwambiri. Komanso tinene kuti mwina pokamba zimenezi zitopereka uthenga ngati kuti onse amene amalandira salale yofanana ngati pali mmodzi apanga ziphuphu ngati mmodzi sagwira ntchito yake bwino onse asalale imeneyo amapanga chimodzimodzi. Kusonyeza kuti salale ili yapo koma nkhani ya integrity ijana kamba anduna ya munthu kungokhala nono ndi khalidwe labwino ndiyofunikira kwambiri. Ndiye
popita mwina chitsogolonso ngati zina zofunika boma kuganizira osati kuchipatala kokha tokhaso magawo osiyanasiyana tidziwe kuti katangale amene amachitika madera eno ngakhale sikuchipatala ndi nkhaniso za umoyo chifukwa anthu akakhala ndi nkhawa ndikufuna thandizo chakuti ndikuchedwa amakhala ndi matenda a nkhawa. Tani yake tinaphunzira pena pake kuti nsanamira za katangale kuti achitike kapena kuba kuti kuchitike zilipo zitatu. Choyamba chimakhala kuti wina akamona kuti pali mwayi chinthu china chikupezeka tuchipeze mosavuta ababa mwayi umene kumaoneka muzipatala mwathu ndikutalika kwa mizere yankho odwala ndi munthu amathawerengerapo mwayi chifukwa enanso odwala amayambitsanso nthawi zina okha kufuna kupereka ndalama kuti afulumire. Chinthu chachitatu chimakhala pressure kuti munthuyo wapanikizika mwina ndifake pamabwera zitsanzo izizi za malipiro zachani zimene tunena kuti muchikhalidwe munthu anene otsata malamulo a ntchito yake koma pressure pa munthu wina wake imampangitsa wina kuganiza kuti mwina ndipange zolakwika zimene sizololedwa. Chachitatu nsanamira chitatu imakhala imene amati rationalization justification maganizo oti aliyense akuchita mwachitsanzo anthu amene apezeka apapa ngati gadi amene amalandira ndalama ifeyo ngati Malawi Health Equity Network sikuyembekeza kuti gadi amene apitiza kukhala pamene popo chifukwa akapitiza kugwira ntchito pamene popo magadi anzake anena kuti ngati uyuyo anabwera anduna ndikumupeza kupanga izi koma agwirabe ntchito ndiye kuti izizi tikhoza kumapanga. Chimodzimodzi dokotala amene anakalandira ndalama kuseri tuyembekeza kuti alandirapo chilango komanso pamene anduna anena kuti kupita ku ndi monitoring imakaona zabwino ndi zina zimene zili zofunika kukonza kutanthauza kuti mujatinanena kuti izi zitamachitika kuti kakhalanso kuona anthu ena kuapanga pa promotion kwakweza ntchito anthu ena akamberembere ngati awawa mapromotion amene amachitika umakangolemba kuti tiyeni tikalembe mayeso otelewa ndi amene amakalembanso bwino kumakakhoza mwinenso ngakhale mafunso a promotion amapezanso munjira ukamberembere ngati iyi koma ma directors unduna kuja ma DHO ma DGN amamangena na mwino ndani ata malowa zipata kupita kumaternity kuja ndikagona kumene kumaona kuti kuchitika chani ngati mwe kuli kubwayira kuti athu amasankhapo mati uiti mukweze udindo uiti mukweze chifukwa cha zimene munthu ali ndiyeno tikayang'ana kumbali ya mapillars atatu ndakamba aja china chimene tingapemphe boma kuti tiganizire kupatuka zimene tamva nkhani yabwino yokweza zipatala zino khala ma community hospitals ndi kumanga tizipatala tina ting'ono lamulo la boma panopo limanena kuti mukasende 5 km asanafike kuchipatala ndi zimene ndifake pa makhalano kumamangidwa zipatala koma paliso zoyang'ana population kuchuluka kwa anthu tikayang'ana masites mwathu mwelili Lilongwe titopita Blantyre Mzuzu tikapeza kuti matownship ambiri akufuna zipatala zawo matownship enaso afunika zipatala ziwiri mwina zitatu ngati Ndilande imene akambidwa tikapeza kuti chipatala cha Ndilande mwina ndichochepa kutengera kuchuluka kwa anthu aku Ndilande mwina tikapeza kuti kumajiga kufunika chipatala mwina kwa Safalawo kufunika chipatala china tikapita mulongo muno ku area 36 athokhala afunika chipatala chawo tikapita ku Chilinde kupatuka kuti kuli chipatala Kawale mwina afunika chipatala izipatala tina ting'ono timene tingathandizire kuchepetsa mwayi umene anthu ogwira ntchito chipatala kapena ena othandizira mu zipatala amauona kuti anthu akuvutika ndi njala ndi ndalama ndi kuonjezera zimene zingakhale bwino. Nkhani ina imene mwina ingakhale Ajobe tize ndi kuti ndinayankhulapo ndingofuna nditsindikize kunena kuti nkhani ya corruption sinkhani yonena zokuti tiyikire kuipasa zifukwa zambirimbiri pata kukhala ma drivers koma it's unacceptable kupanga corruption and boma laika ndondomeko komanso makamaka nambala ya 332 yokuti aliyense amene akukumana ndi zinthu ngati zimenezi aziyimba and tipanga reinforce ma hospital management aonefesa kuti nambala imeneyi ikhale pena paliponse monga mene imakhalira nambala ya hospital ombudsman kuti zipangidwe ripoti komanso tithe kuchitapo kanthu nkhalidwe umenewu ndi wokuti uthe
chachiwiri ndikufuna ndithokoze a president ya dziko lino a professor Arthur Peter Mutharika. Iwowa it shows kuti zikuwakhudza zinthu zomwe zikuchitikira amalawi. Tisaiwale kuti majority ya amalawi imapeza kuvutikira kusiyana ndi anthu ochepa omwe amapeza bwinobwino. Ambiri amapeza movutikira. Tisati tiganizire kuti kodi anthu amaservice akulandira motani olo ali abale athu kuti umveza kuti wavutika koma kuyenekera kuti atuluse ndalama kuti apeze service ya ulere. Utakumva chisoni kuposa kuganizira kuti kodi ndingati kuposa zomwe zikhalidwe omwe ukuchitikawo. So tikuyenekera kuchitapo kanthu ndithu kuti amalawi asakhale opsinjika chifukwa cha nkhani ya corruption. Nda president sanasiyire pompo mpaka kutulutsa executive order kuganizira amalawi kokha. Ndiyeno ndimafuna ndikambeko monga ndikukamba komaliza kuti ife ngati unduna ndanena kale kuti tikuchitapo kanthu ndipo tipitiriza. Ndiwo step onse ndatchula panopa akamachitika step by step tikhala tikupanga inform amalawi kuti zomwe tinakambirana zija panopa tayambapo tikupanga zakuti ndi zomwe zichitike. Ku nkhani ya za kuti tichitapo chani pa zinthu zonse chifukwa topic isi kuti tunguyang'ana corruption yokha takamba kale kuli za group consultation kuli zobweza anthu kuti asayezedwe chifukwa chokuti nthawi yatha paka mapatient kubwerera pali zinthu zingapo and zinthu ziso masolution yake tikuyang'ana ma different levels. Choyambirira takambako kuti kodi awoyang'anira zipatala ngati ma hospital management committees akuyenekera kupanga reinforce zinthu zina pa level yawo kuti zisatengere munthu abwere ndi supervision kuchokera ku ministry. Koma zinthu ngati ogwira ntchito timaona ma instance ena ogwira ntchito omwe akulembera ma patient mwina si munthu otali very qualified kuchita zimene zozo. Tikuonapo corruption ikupanga involve anthu ngati a security onena kuti they are not regulated. Amene ujakapanga corrupt kweteka mmalawi wina amene akhale reliable ndi ndani. Ndiye pa hospital management level aliyesa kuyenekera ndi ntchito kuti tionesese kuti zinthu zikuyenda bwino pa chipatala paja. Chabwino anduna ife kuti kuthokozeni chifukwa chokhala nafe mpulogalamu ya lero yakulinje nthawi pano imene yatithera koma mfundo zanu zotsiriza zamveka bwino lomwe ndithu kuti mutenge ma step amenewo kuti muthane ndipo tathokoza kwambiri abaloyi.